Haleluya. Nongeye gushima Imana. Hari ijambo umutima wenda yambwiye ngo ari ryo mbasezeramo, kuko numva rindi ku mutima kubasezera uyu munsi, ariko ndizera ko mushumba niyongera kudukingurira tuzagaruka. Ndabyizeye kuko mfite umugambi wo kuzagaruka muri Kongo, bitari rimwe, bitari kabiri, bitari gatatu, bitari kane, bitari gatanu, kandi kubera impamvu z'Imana. Timoteyo, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya 4 no ku murongo wa 7. Biravuga ngo, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo Mwami wacu umucamanza utabera azampa kuri wa munsi. Amen. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Mwene data, sinimafusha gusa mu magambo make tuvuge ngo nilipoianza safari tulikuwa wengi, lakini wengi wamefanya nini? Wamerudi nyuma. Hari wadufasha gusa, tulipoianza safari tulikuwa wengi sana. Si Kiswahili. Na kurudi nyuma wakafa moyo, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kasi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Haleluya. Reka mbabwire torero ry'Imana, turi mu ntambara. Umukristo wese ari mu ntambara. Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje, ngo narwanye intambara nziza. Ijambo nakene kuvuga ngiri ngo ariko ngo nazigamye iki? Nazigamye izo. Turi mu ntambara yabi y'umubiri ihiga imibiri yacu, turi mu ntambara ihiga ubugingo bwacu, turi mu ntambara ihiga ubwoko bwacu. Ariko nagira ngo mbabwire rino jambo ngo tuzigame iki? Kwizera. Tuvuge ngo amen. Satani nimba ashobora kuguhereza ubutunzi, ariko akagutwara kwizera kwawe, yabuguhereza. Satani nimba ashobora kugutwara ukarwara, Satani nimba yakwima akazi, Satani nimba yaguha akazi, ariko ikaba cano yo kugukuramo kwizera, yagira gute? Yabigu. Nimba ari akazi, yakaguhereza akaza miliyoni, ariko akagira gute? Nimba yobizira, simuze ko miliyoni ari mbi, nimba kuguheza akazi keza, yaba inzira yo kugukura mu byo kwizerwa. Nimba kubura akazi kwawe, yaba impamvu yo kubura yo gutakaza ubukristo bwawe. Nimba ubukene, nimba ubupfakazi, nimba intambara turimo duca muri iki gihe zakwambura kwizera kwawe, Satani yabigira gute? Iyo miryango yayikingura. Ariko Pawulo aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje, aramubwira ngo narwanye intambara nziza, ariko nagize gute? Mureke mbabwire, twasize abari bakomeye, njewe navuye ndakomeye cyane, twasize imitungo ino muri Kongo. Nawe hariyo wasize aho waruri, ariko hari umutungo umwe umuntu azayimukana umutungo witwa iki? Kwizera. Tuvuge ngo amen. Wakwimuka ukava muri Goma ukaja muri Bukavu, wakwimuka ukava muri Uvira ukaja muri Fizi, wakwimuka ukava mu Rwanda ukaja muri Kenya. Ariko tukagenda dusiga ibintu byinshi uko tugenda mu rugendo. Ariko umukristo uko ari magenda ahura n'intambara, uko ari magenda ahura n'imisozi, uko ari magenda ahura n'ibigeragezo, harimo ibigeragezo by'ubupfubyi, harimo ibigeragezo by'intambara, harimo ibigeragezo by'ubukene. Pawulo aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje we, nguzagire gute? Ngo nazigamye ibyo kwizera. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Haleluya.
haleluya haleluya. Torero ry'Imana, bwoko bwacu, nimuzigame ibyo kwizera. Iyo utarandika ngo nimushishikarire kugira gute, ngo kurwanira ngo ibyo kwizera, ngo abera bagize gute, ngo bahawe rimwe gusa mukazageza. Dore icyo gatumye dufimana na mwene data ni igihe arimo anyambura iki, ibyo kwizera. Duhereze Imana yacu icyubahiro, haleluya. Ibyo gatumye duhunga, buriya icyo Yosefu yahunze Potifari ni cyari kumahunga, icyatumye amusigira ikoti, yari mahungisha iki, yari mahungisha. Bwira mugenzi wawe uzungisha ibyo kwizera kuruta ibindi. Uzungisha ibyo kwizera, uzungisha ibyo kwizera. Mu bupfakazi uhungishe kwizera, mu bukene uhungishe kwizera. Turi mu ntambara z'uyu mubiri, turi mu ntambara z'ubwoko, turi mu ntambara zo mu gihugu, ariko rero itorero ry'Imana reka mbabwire, nimushishikarire kurwanira ibyo kwizera. Tuvuge ngo amen. Twatangiye urugendo turi benshi, twatangiye urugendo. Ko ndatinya kuvuga byinshi kubera nyine ndi umushitsi, ariko reka nongere mbasabe bakristo b'Imana bariko baja mu ijuru, nimushishikare kurwanira ibyo kwizera. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu. Kazi we, kazi ulioanza maishani, na kuamini utaimaliza. Na kuamini nabibabwiye kare. Itorero ry'Imana ni ukuri, si byo kwirata. Imodoka yarazimanye ndahagarara, tugatakaze kwizera kubera ubukire, tugatakaze kwizera kubera ubukene, tugatakaze kwizera kubera akazi keza, tugatakaze kwizera kubera ubukene, tugatakaze kwizera kubera intambara turimo, tugatakaze kwizera kubera ibihe turimo ducamo, ibihe turimo ducamo bene data, ibihe turimo ducamo, ntikaba impamvu, haleluya. Tugiye gusenga Imana. Tuhereze Imana yacu icyubahiro, haleluya, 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 haleluya. Nabibwiye umushumba gatoya cyane, ndamubwira ngo mbere yo kumba umushumba, mbere yo kumba pasiteri, abashumba banje barambwiye ngo pasiteri reka tukugire misiyoneri ugende, tuza tugweza ibihumbi 5 ku kwezi. Ariko ndababwira ngo ko numva Imana yampamagariye gukora umurimo wayo hano. Tuvuge ngo amen. Ubukene, ubukire, intambara, ubupfakazi, nimushishikarire kurwanira ibyo kwizera. Akazi kazashira, akazi kazaboneka. Yobu yaravuze ngo tukiri mu isi ngo turacafasha ibihe mu ntambara.
Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo Aburahamu we, haguruka ngo nkujane mu gihugu cy'isezerano, icyo nzakwereka. Ariko Bibiliya yarambwiye ngo Aburahamu ngo amaze kukigeramo, ngo yakibonye, ngo yabayemo ngo yakibayemo nk'umusuhuke, ngo kubera ko ngo yarebaga umudugudu wubatswe. Nugera muri Goma uyiraremo nkiki, kw'abantu twarataje, turacyari mu rugendo. Nubwo tuzasubira mu Minembwe turi ko dutaha, jaga ko ndavuga nka pasiteri uko mvuze neza, njyewe sindimo mvuga nkiki nk'aba bandi ko ndashaka kubabwira ngo turacyari muki, bwira mugenzi wawe ngo turacyari mu rugendo. Turacyari mu rugendo. Kandi iwacu umugore wabaga uri ku musozi yarushe, yageraga ahantu bakavuga ngo turi mu gaturiro, agaturira akanywa amazi akaruhuka, agasubira akagira gute, agasubira agakomeza urugendo. Bwira mugenzi wawe ngo kwa twicaye turi kuki, turi kuga urugenzi rugize gute, n'urugenzi ruja hehe? Tuvuge ngo amen. Nimba twasengana mushumba nabitwemerera ikindi tuzagaruka, ariko tutaragaruka nimurwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe gusa. Turwanire igihugu, turwanire ubwoko, turwanire bene wacu, ariko ntibigatakaze imani yako. Tukindi kirumvikana, turwanire bene wacu, turwanire igihugu cyacu. Uko naje hano kubera gukunda igihugu, ariko gukunda igihugu ntibigatsimbura iki uwo twasengana nave hasi. Kazi ulioanza maishani na kuamini we utaimaliza, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini wewe utaimaliza. Bongera avuze ngo ibihe ngo ntibikagire gute, ngo ntibikatumara imbaraga z'umutima, ibihe ntibikagutwara kwizera kwawe. Imana ibahereze umugisha, Imana ibongerere imbaraga. Amen. Arakoze. Reka twongere ijambo ry'Imana amashyi menshi.